Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чи студиядиз атанва райондин администрациядин архитектурадинни эцигунринни жилищно-коммунальный хозяйстводин отделдин начальник Мустафа Мустафаевич Абузаров ва Кьасумхуьруьн администрациядин кьилин заместитель Мамедьяров Фазиль Алимирзоевич. Къе, гьуьрметлу юлдашар, чи ихтилат физва сурарихъ гелкъуьнин месэладикай ва къе чи Кьасумхуьруьн съёмочный команда фенва и чи хуьрерин са шумуд сурариз килигиз, им язва райондин кьилин тапшуругъ ва эхиримжи совещанийрал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, гзаф сурара къайда авач. Мукьвара алатай Къурбан суварилай гуьгъуьниз гзаф чкайра зирзибилар гадарнава. Суварин амукьаяр, гьанал апагъай чарар, пакетар, бутылкаяр, баклашкаяр, гьа ихьтин шейэр гадарнава, гзаф чкаяр цагъамрихъ кьунва. Заз малум тирвал, има неинки са диндин къуллугъчийрин месэла я, ам гьакӀни чкадин властрин кӀвалахдикни акатзава. И жигьетдай заз, Мустафа Абузарович, куьне чи тамашачийриз ахъайна кӀанзава, гьихьтин нормативный актар ава, гьукуматди и кӀвалах къайдадиз гуьнгуьниз тун патал гьихьтин рекьер жагъурзава? Гьуьрметлу юлдашар, эхиримжи вахтара райондин сергьятра михьивилерин жигьетдай хейлин кӀвалахар авунатӀани, амма кимивилерин кӀвалахрин кьадарни тӀимил туш. Лугьун лазим я, и Къурбан сувар алукьдай вилик квай йикъара глава администрации райондин Нариман Шамсудиновича тапшуругъдалди вири чкайра, суварин чкайра, сергьятра, рекьин къерехра, кӀвалерин патарив гвай сергьятра михьивилерин тухунин жигьетдай тапшуругъ ганвай тир глава сельской администрацийриз. Халкьдихъ галаз, динэгьлийрихъ галаз порядокар наводить авун патахъай, михьивилер жигьетдай хейлин кӀвалахар авун патахъай. Амма амазма, квез, чна съёмочный группадиз сниматьнавай чкаяр авазва, гьихьтин кӀвалахар авунатӀа, гьихьтин кимивилер кӀвалахарна аматӀа. Но гьайиф хьи, сурарин чкайра хейлин кьацӀанвай чкаяр амазма, баклашкани, пакетни, бутылкани, гьарнал-гьарнал гадарна ва герек авачир чкайрални. Ну, сурарин сергьятар гьелбетда михьи хьана кӀанда, има кӀвал я гьар са касдин, къайдадик хьана кӀанда. ТӀалабзава вири жемятдикай, халкьдивай, глава сельской администрацийривай сурарин чкайра постоянно порядок авуна кӀанда, хьана кӀанда, гуьзчивилик хьана кӀанда. Им рикӀ гвай тапшурмишай тир Нариман Шамсудиновичани. Ну, авазва нормативно-правовой актар, гьелбетда, гуьзчивал тухуни, гьабурал организовать авун, гьабур контроль тухун язва везифаяр глав администрации сельских поселений чкайрал. Гьабуру нормативно-правовой актар кьабулнавайди я. Гьабуру халкьдихъ галаз кӀвалахна кӀанда, михьивална кӀанда. Лап рикӀивай гьабурухъ галаз вплотную агатна кӀвалахна кӀанда. Ну, гьелбетда, са глава сельской администрациявай жедач, но халкьдин вирида чна юлдашри, ватанэгьлийри, хуьруьнбуру вири кӀватӀална ихьтин мярекатар тухвана кӀанда. Вирида хвена кӀанда, соблюдатьна кӀанда сурарин чка, кӀвале вилик квай чка, рекьин къерех, ибур михьи чкаяр я. Сурариз хквезва, патарилай хквезва, мугьманар къвезва. Россияда, шегьерда авай михьивилер акуна и чи патариз хтайла, кьацӀана жезва, совсем къайдадик жезвач. Квез аквада чна сниматьнавай чкаярни гьикӀ аватӀа, гьи къайдадик кватӀа. Дугъриданни, куьне лугьузвай гафар вири гьахъбур я, чаз аквазвайвал, лугьузвайвал, цивилизованный гьукуматра, Европадин гьукуматра, Америкада сурарихъ гелкъуьн лап вини дережада аваз тешкилнава, рикӀел хкайтӀани жеда, чи Ватандин ЧӀехи дяведин къурбандар Европадин гьукуматра, гьакӀ Германияда, гьабур кучуднавай еке сурара гьихьтин къайда-низам аваз, гьабурухъ гелкъвез гьа немцер, гьа венграр ва маса халкьар. Гьайиф хьи, чи хуьрера, чи мукьва-кьилийрин, чи диндин истемишунарни яз, тӀалабунарни яз, гзаф вахтара чак гьана гелкъвез жезвач, гзаф чкайра къулай шартӀар авач, ятар гъанвач, рекьер авач, цагъамрихъди, чумуррихъди акӀахьнаваз жезва, михьивилер жезвач, суварра, иллаки суварар алатай кьулухъ Мамай фейиди хьиз жезва. Фазил Алимирзоевич, куь ахлакьдин жигьетдай ихьтин несигьатчи яз кӀвалах тухузвай кас яз, хуьруьн администрациядин и кӀвалахрал гуьзчивал тухузвай касни яз, куь поселениеда ва гьакӀни ви хсуси фикирар и месэлада ачухна кӀанзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чи чкадин телевидениедин тамашачияр. Гьелбетда, и къе чна обсуждатьзавай вопрос, им инсанди вич обществода гьикӀ тухузватӀа, инсандин къилихдиз ва инсан вич вуч ятӀа, ада гьам вичин къайдаяр дуьз-дуьз кьиле тухузвани, авачни, къимет гузвай вопрос я. Чи адан, хуьруьн поселениедин, то есть вопросу местного значения сельского поселения обязательно акатнавай вопрос я ман. Чи функцийрик квазвай вопрос. Гьаниз килигна, авайди я правила содержания мест погребения. Гьахьтин нормативно-правовой акт. Абур авазвайди я вири сельский поселенийрин территорияда. Гьадан бинедаллаз чна кӀвалахни тухузва. Инал Мустафа Абузаровича лагьайвал, кӀвалах ийизвач лагьайтӀа дуьз жедач, сельсовет алахънава гьар йисуз, особенно гьар адан ихьтин диндин суварар жедалди, гьанлай виликамаз чи хиве авай территорияра михьивал тваз. Гьар йисуз са кӀвалахни ийизва, объявлениярни гузва, халкьдив агакьарзава чна, суварар жезва, ша чна и михьивилер ийин лагьана. ЦӀинин йисузни, алатай йисара хьиз, чна 12 касдикай ибарат тир бригада авуна, и сурара чалай алакьдайвал къайдада туна, общий рекьерин. Ну, сурарин территорияр лап еке я. Ирид сурар ала чи Кьасумхуьруьн сельский поселениедин территориядал. 12 касдивай са 10-20 гектар чил михьна мусордикай, кьиле фидай крар туш, гьуьрметлу юлдашар. Вири чи адресдиз къвезвай замечанияр чна кьабулзава, дуьзбур я, ну, гаф именно сельский администрациядин вилик квай къуллугъчийрихъ галукьзава. Вучиз лагьайтӀа халкьди вич дуьз тухузвач. Куьне лагьайвал, как Мамай прошёл, дяведилай гуьгъуьна гьикӀ жеда кьван? Гьа жуьреда авазва. Гьа и суваризни куь телевидениедин куьмекдалди чна передача тухвана центральный кладбищеда Кьасумхуьруьн, очередной раз чна гьикӀ михьивилер тухузватӀа. Гьуьрметлу Кьасумхуьруьн халкьар, килиг гьикӀ жезватӀа. Зун ЦӀийи хуьруьнви я, сад Кур хуьрелай я, сад са гьинай атана Кьасумхуьруьн сурарин территория михьзава гьа юкъуз. Бес куьн гьинава? Садни авач кьван къвалак, тӀалабунар ийидайла, экв авач, газ авач, куьче авач, вуч авач, куьн гьамишанда ракӀарал алайбур, ведреяр гваз трассаяр кьадлудайбур, муькуьбурни. Ну, куьне куьнни къалур ман, куь вужар ятӀа. ГьакӀ ацукьна серинрик рахуналди, куьне багъишламиша тӀимил, ам жезвай, гьар юкъуз кӀвалахзава и хьтин дуьз тухун тавурла, чунни ажугълу жезва. Ман чалай алакьзава, чун гьикьван рахада квехъ галаз. Гьа са гафар я. Гьа и адаз са пример яз гъин, са юкъуз зунни чи глава сельского поселения Далгат Султангьамидович фена аниз, и вини стӀалриз фидай цӀийи сурар авачир, гьаниз. Гьаниз фейила, гьайиф, а шикилар за трубкадай чӀурун хьана. Кьуд дана ихьтин ярухь данаяр туьтуьна цеперни туна, гьална гьаниз варар акьалтна къецелай ам ийизва. Гьа арада гена маса абур атана, посетителяр. Гьабуру куьмекдалди акъудна, чавай акъуд жезвачир гьана. Бес ибур гила именно чаз талукь туш кьван, ам чаз виридаз талукь я, чи халкьдиз. Чи къимет гьана къвезвайди, чун вужар ятӀа. Вужуналди гьана акъудна. Кьвед лагьайбур ЦӀийи хуьруьн сурар лугьун за квез, Димитрова куьчеда авай сурар. Вообще безобразное состояниеда жезва. Чна михьзава гьана, са юкъуз михьна, куьне лагьайвал суварар хьана, сувариз къвезва гьана авай кьван. Аллагьди кьабулрай гузвай садакьаяр. Ну, садакьа, садакьа, бес михьивални хьана кӀандач адахъ галаз. Варар кьуд патал ахъайзавайди я. Гьана атӀуз къвалав куьзвай цӀийи участокриз гьана рехъ ава. Гьа къвалав гвай инсанри чпи гьаниз абур калиткаяр, варар акъудна, малар, верчер гьалзава гьанихъ. Вообще, это категорически, гьа чна лугьузвай правилаяр авачир, гьа адал запрещатьнавайди мал хуьн, верч хуьн, кицӀер хуьн. Пуд зона авай шей я сурариз. Любой гьукуматда, любой ана чкада къвезвай варар, кучукзавай территория и ама защитная зона лугьузва адаз, по периметру зелёный насажденияр хьун лазим я гьакӀа. Сана. Ну, ам яд авай гила икӀ дагъдин хуьрера анар четин жеда. А ихьтин чин хьтин чкайра гьам жеда. Амма пазвай шей я рядриз дуьзди. Номерар хьана кӀанда, араяр туна кӀанда, къайдаяр авайди кьван. Исятда, стхаяр, адан, ЦӀийи хуьруьн сурара, наоборот, кучукзава лагьана хьуй, наоборот, лагьана кӀанда, вирида я, къайда чӀурукӀ, и диндин гъавурда авай инсанри лугьузвайвал ийизвач. Сур кучукна виликди фидай шей я ман икӀа. А и цӀийи пай акал хъувуна, гьана сурун абуру памятникар акъвазнава, ибуру кьулухъди ам ийизва. Мейит пад аватӀа, йисуз пад аватӀа, гзаф инжикливилер гьалтзава. Лугьузва, фена утӀа пипӀяй башламишай ма. Чидач. Ийидач ама. Гьа къайда, вири хуьрера гьакӀ ава. ГьакӀ авазва. Дуьз абур жезвач ма. Ахпа заз ина мад вуч лугьуз кӀанзава. И къайдаяр чӀур авурдалай кьулухъ. И садакьаяр лугьузва ман чна. И заз ярар-дустар ава, Хужа Къазмаяр лугьудай хуьре, ну, масанрани ава жеда къайдаяр. Садакьаяр абуру вучзавани, 10 метр цал эцигзавай. Гьа, ада по периметру вуч я? Са шумуд йисан къене гьабуру гьа чка кӀевна. Гьана авай къайда михьивал акурла жуваз приятно я ма. Ну, чнани гьакӀ я ма. Чнани гьакӀ я ма. Вучиз ийизвач кьван? Меслятарни къалурзава, ийидан лугьузва. Вроде бы, вири гъавурдани авазва и лугьузвай темадин. Ну, кар чкадал атайла авач, итог ма телевидениедин кат жедай шей туш, куь фена квез акуна, къайдасуз жуьреда тунва, атай халкьди чпелай гвенлай гьа территорияр. Зи рикӀел хквезва, вилик йисара идалай, советрин девирани, сурарихъ жемят гелкъвезвай тир, диндин къуллугъчияр гелкъвезвай тир, мискӀиндин гелкъвезвай ксар гелкъвезвай тир, исятдани гьа кӀвалах, исятдани гьабуру тухузва. ЯтӀани има хуьруьн администрацийрин жавабдарвилик кумазма. Куь алакъаяр диндин къуллугъчийрихъ галаз гьикӀ я, чаз малум тирвал, тухузва, санал тир ихьтин мярекатар тухузва, мавлидар тухузва, михьивилер твазва. Ну, амма ятӀани чаз къе акур шикилар гзаф тарифуниз лайихлубур туш. Туш. Зун рази я куьне гузвай къиметдихъ ма. Вроде бы, диндин рекьяй ихтиярарни гзаф ганва, диндин рехъ тухузвайбурни вроде бы артух хьанва. Ну, михьивилериз таъсир хьанвач и моментди ма, в положительном смысле ма, абурукай михьивилер артух хьанвач. Хьанва, Мустафа Абузаровича лагьайвал, хъсан машинар хьанва чаз, контейнерар къахчунва район руководство тапшуралдалди. ГьакӀ вывоз авун михьивилер хьанва, а точечно чкаяр къачурла, хуьре авазва са 10-15 точка, ну, гьелелигда чи гуж акакьнавач гьаник, ам ийида. Ахпа диндин ихьтин вилик квай мискӀинрин чӀехибурухъ галаз чаз связь ава, суварилай вилик къвезва, абур гьикӀ тухвана кӀанзаватӀа, мярекатар вуч хьана кӀанзаватӀа, ихьтин абур авазва. Ахпа чна гьабурувайни кӀвалах ийидайла санал тӀалабзава, аниз къвезвай инсанриз гъавурда тун, михьивал авуна кӀанзавай чӀал. Чунни рази жезвач, чаз обидно, яни чи адресдиз за фикирзавайвал чна ахьтин отношение заслуживатьнава, чун алахъна ийиз, кӀвалах ийиз, михьивал ийиз. Ну, куьне лагьайвал, текдиз кьвед-пуд итимди са шумуд гектар чилер михьдай шей туш хьи. Чухсагъул, чухсагъул, гьуьрметлу стхаяр, чна умуд ийизва чаз килигзавай чи агьалийри, хуьре къайда-низам хьана кӀанзавай ксари и кӀвалахдал гуьзчивал тухудайди. Исятда чун къенин чи кӀвалахдин нетижайриз килигда, гьи хуьрера, гьикӀа, гьи сурара гьихьтин къайдаяр аватӀа, чаз акурвал, бязи чкайра малар ахъайзава, гирвеяр ачухзава, сеткаяр алач, михьивилер авач. За чиз гьа серенжемар кьабулдайдак умуд кутаз кӀанзава ва агьалийрин, за чиз, са нетижа хкудда. Исятда чун атанва Кьасумхуьруьн центрдал алай сурариз. Ина аквазвайвал, къулайвилер тешкилнава, инсанриз къекъведа, вичи мукьва-кьилийрин сурарал фидай рехъ асфальт цана гьазурнава, амма гьайиф хьи, сурарин бязи чкаяр цацарикди, цагъамрикди ва гьакӀни патавай куьгьне сурар авай пата къалиндиз векь авазва, цагъамар авазва, михьнавач. Хъсан жеда и кӀвалахдани и сурариз килигзавай ксари са къайда туртӀа. Исятда чун атанва Кьасумхуьруьн цӀийи муькъвен патав гвай цӀийи сурар алай майдандал. Инани чаз акурвал, сурарин сифте кьилихъ варарин патав мусоррин, баклашкайрин хьтин гадарнавай кӀунтӀ ава. Сурарани ихьтин са ихьтин къайда аваз аквазвач. Инал аквазвайвал, чӀемел юкъуз инсанар акъваздай секунддик гьал алач, цагъамар, чумур кьунва. ГьакӀни ихьтин строительный мусордин амукьаяр амазма. Инал вилик квай инсанар кӀватӀ жезвай чкадал маларин гимре авазва. И кӀвалахдини, гьелбетда, и чкадал абур гъизвач. Исятда квез аквазвайвал, и сурарин майданар михьуниз, михьун патал цӀай ягъуникди, и къерехдай акӀурнавай, еке зегьметар чӀугуна субботникралди акӀурнавай къелемрин еке зиянар ганва, абур кана алугарна. И кӀвалахни заз чиз тарифуниз лайихлу туш. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, исятда чун атанва райондин чӀехи ва дегь хуьрерикай сад тир Курхуьруьн сурариз. Ина чун вири сергьятдинвал цӀар илитӀна элкъвена. Квез аквазвайвал, ина сергьятар кӀевнавай чкаяр гзаф чкайрилай ачух я, сеткаяр чӀур хьана, варар ва ина кутунвай ракӀарар вири патарихъай ачухзава. Иниз, гьелбетда, маларни физва ва санлай къачурла, элкъвей сергьятар авайвал, михьивал авач, гьа и сурарин и еке майдан авай чкадал хуьруьн чӀехи къуртни авазва. Сурарин патараг сурарай акъуднавай зир-зибил, бедреяр, баклашкаяр, ихьтин маса ихьтин чар-затӀ гадарнава. Ина кьван гелкъуьн авачир хьиз аквазва. Исятда чун атанва Вини СтӀалрин хуьруьн сурарал. Ина чаз акурвал, вири сергьятар элкъвена жугъунда кӀевнава, анихъ гелкъуьнни тешкилнавайди аквазва. Амма гьа вири хуьрера хьиз, сурарин вилик квай чкайра са тӀимил ихьтин чиркинвал гадарнавай, и суварилай гуьгъуьниз амай амукьаяр, баклашкаяр, пакетар, ихьтин шейэр гьалтзава. Санлай къачурла, и сурар гелкъвезвайди аквазва, инсанар кӀватӀ жезвай майдандални михьивал таъминарнава. Идахъ галаз сад хьиз заз мад къейд ийиз кӀанзава, вири чун фейи чкайра махсус булахар аватӀани, и Вини СтӀалрин хуьре булахда ядни ава, атай касдикай гъил-затӀ, кӀвач чуьхвена михьивални жезва. И кӀвалахни, гьелбетда, тарифуниз лайихлу я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Кьулан СтӀалрин сурариз. Ина гзаф маса хуьрериз килигайла, сурарин жергеяр, гьабур планламишна кардик кутунва, сурарихъ гелкъвезвай къайдайрал амал авунва. ГьакӀ ятӀани, гьа виринра хьиз мад сефер тикрар хъийизва, сурарин вилик квай чкаяр, сурариз гьахьзавай майданра къайда авач, зир-зибил гадарнава, цагъамри, чумурри кьун гьа инани чаз аквазва. Исятда квез аквазвайбур, гьуьрметлу тамашачияр, язва Агъа СтӀалрин хуьруьн сурар. Ина сурарин майдан ачух я, ам хуьруьхъай къакъатнава, мал-затӀ авач. Санлай килигайла, сурар сад хьтин-хьтин битавал аваз аквазва. Зи фикирдалди, хъсан жеда ина тар, кул кваз, серинвал ийидай хьтин затӀ мад акӀурнавай тиртӀа. Санлай къачурла, са жуьре гелкъвенвайди аквазва. Инсанрилай гваниз амукьна зир-зибил инал чаз аквазвач. Исятда чун атанвайди язва Агъа СтӀалрин, Къазмайрин хуьруьн сурар. Сурар са акьван екебур туштӀани, ина са жуьре михьивал аваз аквазва чаз. Инал сифте атанмазди чи вил акьуна кардикай булахдик, яд авай булах кардик квазва. И санлай ихьтин умумиламиш авуртӀа, и сурарихъ гелкъуьниз са юкьван жуьредин къимет гуз жеда. Исятда чаз аквазвайди Агъа СтӀал Къазмайрин ЦицӀигърин хуьруьн сурар я. Ина чаз аквазвайвал са жуьре къайда ава, зир-зибил аквазвач. Вири сергьятар элкъуьрна кӀенва, махсус секуь ял ядай кьурни кардик квазва. Сурар къайдадик кваз эцигнава ва ина имамдин регьбервилик кваз гелкъуьн тешкилнавайди аквазва. Исятда чун атанва Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделенидин сурарал. Сурара авай майдан элкъуьрна сеткади кӀевнава. Сурарин вичин сергьятрин къене гзаф мегъуьн, тарар авазва, идани ихьтин и сурарихъ гелкъвез регьятвал гузва, михьивал хвенвайди чаз аквазва ва санлай килигайла, ина гелкъуьн хъсандаказ тешкилнава. Амма и сурара гелкъуьн хъсандаказ тешкилнаватӀани, и сурарал къвезвай рекьин къерехда квез аквазвайвал хуьруьн къурд арадал атанва, идахъ галаз сагани дяве тухуна, идан иесивал ийиз жезвач хуьруьн кьиле авайбурувай ва жемятдивай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделенидин Макьарин хуьруьн сурар авай чкадал. Ина квез аквазвайвал, эхиримжи Къурбан суварилай гуьгъуьниз михьивилер тунвач, гайи садакьайрилай гуьгъуьниз жуьреба-жуьре чарар, пакетар, вири майдан тирвал чкӀанва. А санлай къачурла, вири сергьятар маларивай хуьзва ва амма сеткадалди элкъуьрна кӀевнава. Исятда чун атанва, гьуьрметлу районэгьлияр, ЦӀийи хуьруьн вацӀун кьилел алай сурариз. Ина чаз акурвал, квез аквазвайвал, сурариз къвезвай рекьени асфальтзанва, вилик квай майдандални асфальтзанва, санлай къачурла сурар чебни элкъвена сеткадал кӀевнава, къелемар, тарар акӀурна, хъсандаказ гелкъуьн тешкилнава. Ина сагани хуьруьн кавхадин регьбервилик кваз ядни гъанва. Санлай къачурла, сурарихъ гелкъуьн хъсандиз тешкилнава. Исятда чун атанва ЦӀийи хуьруьн вини патавай сурариз. Ина чаз аквазвайвал, вири сергьятар элкъвена сеткада тунва, михьивал авайди аквазва. Куьлуь-шуьлуь ихьтин, бязи ихьтин кул-кус цаз-маз аватӀани, санлай къачурла, сурарихъ хъсандаказ гелкъуьн тешкилнава. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Кьасумхуьруьн администрациядин кьилин кабинетдиз ва и хуьруьн администрациядик акатзавай хуьрера сурарихъ гелкъуьн тешкилнавай гьалдикай чна хабар кьазва хуьруьн администрациядин кьил Далгат Бабаевавай. Чи Кьасумхуьруьн сельский поселениеда авазва муьжуьд сурар, Кьасумхуьрел пуд ава, Новый посёлокда кьвед, Аликентда сад, Саидхуьре сад, икӀ ахцегъа. Ну, чна сурарин порядокдин патахъай гзаф ихьтин субботникарни тухузва. И халкьдизни са шумуд сеферда чна телевизорарни гана, гьакӀни атай вахтунда ихтилатар ийизва, экъечӀна гьарда вичин мукьва-кьилийри, диде-бубайри, сурар авай абуру гьарда вичин сурар абур михьи патал. Чна шазни цӀини тухвана са шумуд субботникар, огражденияр авуна, сеткаяр, Алидхуьруьн сурариз цӀийиз сеткаяр яна, гьаниз гьа куьчеда асфальтирование тухвана, и Саидани асфальтирование тухванва. И Новый посёлокда гьана цӀи куьче полностью гьа сурарал кьван асфальтировать авунва, кьве патай къелемарни цана, гьахьтин кӀвалахарни авунва. КьахцӀугъани авазва чна чи представитель авайди я, гьадани субботникар абур тухвана, гьахьтин кӀвалахарни авунва. Ну, и Кьасумхуьруьн сурара хьайитӀа, авазва недостатокарни гзаф. Чна гьанани субботникарни тухвайди я. Ахпа и сурарин къенерани гьар чпи ана ятарни, булахарни авазва. Исятда Аликентдани са тӀимил ихьтин проблемный аварийный кӀвалах аваз. Ам хьанвач, гьамани авазва инсанар устранятьда, тахьайтӀа ихьтин гьар сурарал ятарни гъанва. Ну, чавай, гьелбетда, чавай вири кӀвалахар ийиз хьанвач. Ну, исятда суварар гьабурни хьана чна авунвайди я гьа кӀвалахарни. Ну, генани исятда чна гьа кӀвалахарни хъийида. Гьуьрметлу стхаяр, къе чаз акур шикилар квезни акуна, за чиз, мад сеферда лугьуз кӀанзава, нетижаяр хъсанбур жедайдак умуд кутаз кӀанзава. Мустафа Базарович, куь фикирар? Заз ихьтин фикир ава, гьа са бязи юлдашри чпин калиткаяр, гьахьтин рекьер, хуьлер, сурарихъ, сергьятдихъ галаз ахъайнава, гьабуру гьана физ кваз а ксарихъ галаз административный мераяр кьабулна кӀанда, административный комиссия чна абурун списокар составитьна кӀанда. Ну, соответственно, глава сельской администрации совместно с отделом архитектуры галаз специалистар ракъурна, гьабуру серенжемар кьабулна кӀанда, агална кӀанда, сурар михьи хъуьтӀуьдайвал вирида. Сурарихъ галаз верч тир, дана тир, цӀибур са гьахъ-гьисабни хьана кӀанзавайди туш. Зи фикирар гьахьтинбур я, гьабуруз предупреждатьна, суракар гана, гьабуруз соответственно мера кьабулна лазим я. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачада иштирак авурбур райондин администрациядин эцигунринни архитектурадин ва жилищно-коммунальное хозяйстводин отделдин начальник Мустафаев Мустафа Абузарович ва Кьасумхуьруьн администрациядин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевич. Гьуьрметлу стхаяр, квез къе передачада атана иштирак авуна чухсагъул, чна умуд ийизва къенин чи передачади вичин нетижаярни арадал гъида. Чухсагъул.